od početka sa Dodikom. Za kraj, kako ste počeli s Dodikom? Ko je bio taj čovjek i ko je danas Milorad Dodik? Pa on je bio jedan normalan čovjek u samom početku i sjećam se kada smo svojevremeno na njegovom trulom Opelu na haubi jeli burek iz papira i danas to nije isti čovjek. Jeli ste burek zajedno s njim? Gdje na početku neke Na početku neke, ajde da kažemo, našeg druženja i karijere. Danas je to drugi čovjek. Ta moć gdje on prosto hrani sebe takvom vrstom moći, pa čak sada i lažnom, uvjeruje sebe da je gotovo Bog, da određuje ljudskim sudbinama, da upravlja institucijama, da može da uzme iz budžeta i gdje god su javni prihodi svojom rukom kao da je to njegova privatna stvar. I on je zaista, što bi rekao naš narod, fijuknuo od već odavno. Nekoliko ste puta kazali nešto oko njegovog karaktera da gotovo zvuči negdje kao dijagnoza, uspostavljene dijagnoze. Pa dobro, nakon suđenja sa gospodinom Bosićem, on je podnio neke papire da je imao određene probleme psihičke i zaista su mu odredili šifru. Sad je problem. Vi kad trebate da se zaposlite tamo kao radnik bilo gdje, imate ljekarske naleze i sad tim papirima ne bi mogli da se zaposli na bilo kom mjestu u privredi ili u javnoj ustanovi, a eto vodi Republiku. I to je jedan problem.